Tilkimiz, mavi taşı mabetten aldıktan sonra köyüne geri döner. Fakat taşın yaydığı gizemli ışık, köyün etrafındaki ormanda garip seslerin duyulmasına neden olur. Tilki, bunun kaynağını araştırmaya karar verir. Ormana giren tilki, ağaçların arasında parlak mavi izler görür. Ormanın derinliklerinden küçük, büyülü bir yaratık çıkar. Düşmanca görünmese de gözleri tilkinin taşıyla aynı şekilde parlamaktadır. Birlikte derin ormana doğru ilerlerler. Taşın ışığı bu kadim taşla etkileşime girer. Tilki bunun mavi taşın sadece başlangıç olduğunu anlar. Ormanın derinliklerinde daha büyük sırların saklı olduğuna artık emindir.